Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Siz ATR telekanalını seyir etesiz ve ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Daim olğanı kibi epiñizni can yürekten selâmlaymız. Bugün programmamızda ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ve bizim ürmetli, sayğılı seyircilerimiz tarafından ğayet çoq sevgili solistlerimiz Seytabla ağa Memet ve Afize hanım Kasara hoş keldiñiz epiñizge aytmağa mümkün. Ve qıymetli dostlar, men eminim, bu vaqtnı siz pek güzel keçirersiz bayram müitinde, çünki bugün yayınımızda çoq meraqlı ve sevimli yırlar yañğıraycaq. Cemil ağa, men doğru ayttım ğaliba, sevimli, meraqlı yırlar degende. Birinci yır, misal içün, bizde Zevay yırı. Asılında, bir çoq seyirciler, işte, mektüpler, telefon vastası ile ne içündir aynı bu yırnı tekrarlamağa rica eteler. Siziñ fikriñizce, ne içün? Bu yır sevimli milletimiz arasında. Ondan da ğayrı, biz bu yırnı icra ettik bir sene evel. Elbette, arada-sırada ebet tekrarlanma da kerek. O sebepten biz mahsus Seytablanı çağırdıq bugün. Ve daa ne mümkün aytmağa, bir qaç kün evel Afize hanım kontserti oldı ve Seytabla da sağ olsun red etmedi, iştirak etti. Ve Afize hanımnıñ kontserti, bilemiz, bundan soñra Eski Qırımda da bir büyük tedbir olıp keçti. İşte, teessüratlarıñıznı şimdi seyircilerimizge añlatsaq, ne aytmağa mümkün? Buyurıñ, Stabla ağa, siz başlañız. Kontsert aqqında aytsaq, elbette, kontsert yahşı keçti, pek yüksek derecede. Amma, afsus ki, biraz adam az oldı. Belki reklama taraftan bir yañlışlıqlar oldı, bilmeyim. Amma, bütünley alsaq, kontsert, men bilsem, pek yahşı keçti. Eñ müim şey, menimce, teleseyirciler bizlerni baqıp keldiler salonğa. Qırım Milliy teatrımızğa ve pek sıcaq qarşıladılar. O eñ müim, menimce. Evet. Afize hanım, siziñ fikirleriñiz? Aslında men çoq qasevet ete edim bu kontsert içün, amma bilesizmi, o qadarlıq, nasıl aytsam, kelgen insanlar çoq sıcaq, güzel böyle alğışladılar, çoq böyle mennen yırlağan soylar da çoq oldılar. Çoq böyle sıcaq müitte keçti, onıñ içün men kelgen insanlara teşekkürlerimi bildirmek isteyim. Men çoq böyle sevindim şu sebepten, amma bu birinci kontsert edi. Allah qısmet etse, belkim, ileride olğan kibi olsa, endi men yollarını bilem, inşallah, da yardım etmeye adamlar da varlar, inşallah. Qısmet olsa, destek eterler kelecek kontsertlere. Sahneye pek çoq adamlar, körümli adamlar çıqtılar ve işte pek sıcaq sözler Afize hanım aqqında ayttılar. Ondan da ğayrı bir sır açmaq ister edim, biz beraber, menim ömür arqadaşım Afize, onıñ qızı, evge qayttıq kontsertten soñra, bir araba çiçek işte Afize hanım qazandı. Pek güzel. Qıymetli dostlar, işte biz tırışacaqmız bugün de aynı öyle müitni yaraştırmağa. Bugün de yañğıracaq yırlar, ümüt etem, siziñ göñülleriñizge yetip barar. Ve birinci yır, endi aytıp keçkenimiz kibi, Zeva yırı, Ukrainada nam qazanğan artist Seytabla Memetov icra etecek. Seytabla ağa, buyurıñız. Aqşam oldı, kün qavuştı, Mecliste quruldı, Aman, mecliste quruldı. Şu meclisniñ İçersinde sevabı. Sevayda yaralı. Yavaş da ayda faytonunu, Sevayda yaralı. Sevay oğlannıñ beş parmağı Mende de olğaydı, aman, Mende de olğaydı. Yazıq da olsun, Sevayda oğlan Dünyağa toymadı. Yazıq da olsun, Sevayda oğlan Dünyağa toymadı. Zeva yırını diñlediñiz, qıymetli dostlar, ve şunı qayd etmege isteyim, yaqında Eski Qırım cemaatı bu yırnı canlı şekilde diñlemege imkân oldı. Meraqlısı şu ki, aynı u yerde bir qaç iş adamları toplanıp, öz cemaatçılığı içün büyükten-büyük kontsertni, tedbirni teşkil ettiler ve ATR telekanalı ansambli, bizim solistlerimiz o tedbirde bulundıq ve mayısnıñ bir edi, mayısnıñ birinci künü edi. Tamam bayram künü ve men qoşmaq ister edim, Ridvan bey, fırsattan faydalanıp, men elbette şu salonıñ saiplerine teşekkürler bildirmek ister edim, o Eskender bey ve Elzara hanım, çoq-çoq sağ olsunlar. Bu Salha salonında olıp keçti bu tedbir, qıymetli dostlar. Canlı şekilde er şey oldı. Onı da mümkün aytmaq, kontsert oldı, e, doğrumı? Elbet, elbet. Mına böyle ve o yerde öyle fikir yañğıradı ki, Cemil ağa, ATR ansamblni Qırımnıñ diger yerlerinde de körmek, eşitmek. Siz bu fikirge nasıl baqasız? Biz yahşı baqamız, lâkin şimdi Yaz kele yata ve ileride bilemiz, Ramazan ayı olacaq ve biz mahsus programmanı azırlaycamız. Endi inşalla küzde inşalla kontsertlerimiz olacaq. Demek, Qırımnıñ, Qırım boyunca mümkün olacaq böyle kontsertler yapmağa. Elbet, Ridvan bey, bizim esas vazifemiz, elbet, studiyada yazıp, teleyayınlarnı azırlamaq. Lâkin onı da biz añlayıq, elbet, millet istey canlı şekilde bizlerni körme istey. Elbette, canlı bu başqa, qıymetli dostlar, ve onıñ içün olğan kontsertlerge daima sizni davet etemiz ve eñ esası buyurıñız, keliñiz. Şimdi Afize hanum bizde icra etecek Şu aqşamlar yırını. Afize hanum, bu böyle nasıl, böyle uzat, maqam, e, uzatılğan yır? Maqam bu, e, böyle Uzun avalardan biri, em de göçme türkülerden biri, halq bile köçken vaqıtları, işte, sürgün olğan vaqıtları, işte, ailesini yüklep arabayamı, şi, böyle türküleri halq, millet yırlay edi. Çoq böyle sözleri. Acınıqlı var. Acınıqlı ve pek tesirli yırlarımızdan biri ve milletimiz pek kene de pek yahşı qabul etti bu yırnı. Bu yır asılda yazılğan edimi, Cemil? Bu, bu, Şimdi bu onı yırnı eşitmege biz mümkünmi başqa bir yer? bir sekiz-doquz yıl evel maqam çalğı taqlinen icra ete edik ve maqamlar birinci bir maqamlardan İşte, oldı bu yır tamam ve Afize hanım o zaman büyük ustalıqnen onı icra etti. Maqam çalğı taqımnen. Taqımında, aha. Men aslı ne qoşmaq ister edim, şimdi bu birinci mayıs künü Eski Qırımda Salhat salonında yırlağanda öyle canlı şekil edi, adamlar yaqın oturadılar, em de kontsert kündüz keçken edi. Bu türkü yırlağanda esli-başlı insanlar, orta yaşlı insanlar çoq edi. İşte, çoq esli-başlı insanlardan böyle ağlağan soylarını kördim, közyaşlarını kördim. Menim içün bu pek böyle. quvançlı, çünki men yırlağan bu Şu aqşamlar türküyü sözlerini dane-dane añlap, halqlar demek onı işitip, közyaşları peyda olğanını pek bile maña tesir etti. Tesir etti. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz bu yırnı endi diñleyik, Afize hanımnıñ icrasında Şu aqşamlar maqamı. Şu aqşamlar olmağaydı. Yaş yigitler ölmege edi. Ölüm Allahtan kelir, aman. Şu ayrılıq olmağaydı. Ölüm Allahtan kelir, aman. Şu ayrılıq olmağaydı. Nettim saña? Nettim saña? Ne içün sen ta? Var söyleñiz, qardaşıma. Kelsin ağlasın başıma. Devam etemiz yayınımıznı, qıymetli dostlar. Kerçekten de acınıqlı yır şu aqşamlar. Ve mına bizim İbraim ağa Epikçiyev aytqanı kibi, em sözleri de pek güzel, em de maqamı da Pek güzel. Ve yayınımıznıñ devamında daa bir ince meseleni açıqlamağa isteymiz. Asılında, Cemil ağa, bir çoq seyircilerimiz endi Yırla sazım programması böyle formatta çıqmağa başlağan soñra soraylar milliy qırımtatar çalğı aletleri aqqında. Bizde endi mına Enver ağa Seytumerov bir qaç vaqıt devamında biznen beraberlikte qavallar eşitile. İşte, qavallarnıñ da çeşitleri bar. Alim bey santırda çala. Biz Eski Qırımda bulunğanda yaqından tanış ettik ve seyircilerimizniñ ricasına köre, keliñiz, bugün de yayınımıznıñ devamında belki ayrı ayrıca o çalğı aletlerini eşiteyik. Mümkün olur öyle şey Elbet, yapmaq. elbet, memnüniyetnen. İşte, Enver bey şimdi tuta bir çalğı alet. O, dil, dilsiz qaval. Ve mülkün bir şey çalma, Enver. Buyur. Sağ ol, Enver bey. Bizde bir qaç tane qaval, milletimizde evelden bar edi qaval, dil, dilsiz qaval, dilsiz qaval, dilli qaval ve çift qaval. Şimdi Enver, Enver bey tırışacaq dilli qavalda bir şey çalmağa. İşte bu da Mavilen bir instrumental şekilde variantı. Daa çift qaval bar, lâkin bizde çalğı taqımımızda o, çoq yazıq ki, bu çalğı alet daa yoq. İnşallah, ileride. satıp alırıq bu çalğı aletini. Ve daa aletler aqqında ne mümkün aytmağa, çoq yazıq ki, Qırımda bu çalğı aletlerini şimdi yapmaylar. Biz mecbur olamız bu çalğı aletlerini Türkiyeden sımarış etip almağa. İşte Enver beyniñ yanında bizim yanş, yaş, genç çalğıcımız, işte Alim usta. O da pek meraqlı çalğı alette çala. Evel-ezelden bu çalğı aletlerde Qırımda çala ediler ve eñ meşur çalğıcı santurda, yani santırda o edi Mamut ağa, Bağçasaraylı Mamut ağa. O bizim merum bestekârımıznıñ Asan Refatovnıñ babası. Santırnıñ sesi o da pek ince ve tatlı, menimce. Elbet, bu çalğı alet bizge Qırımğa İrandan keldi bir zamanlarda. Biz de şimdi tırışamız, işte davet ettik Alimni, o mülkün öyle aytma, ögrene ve bu çalğı aletlerge yol köstere yaş çalğıcılarğa. İnşallah, menimce, pek çoq adamlar daa severler bu çalğı aletni ve ileride ögrenmek isterler. Endi diñleyik, Alim bey bizge ne kösterecek. Acayip ses. Sağ ol, Ali bey. Men belesem, ileride teleyayınımızlarda biz bu mevzunı devam etecekmiz. Cemil ağa, endi bağlamalar aqqında biz çoq ayttıq ve inşallah bizde Qara deñiz kemançe peyda oldı, kabak kemane ve ileride biz. Kelecek yayınlarımızda. İnşallah köstereceğiz bu çalğı aletlerini. Ve nevbette bizde bir instrumental kompozitsiya, Kâtibe instrumental kompozitsiya, kene de bu çalğı aletleriniñ yardımı ile yañğıraycaq. Biz tırışacağımız, şimdi men qısasa bağlamanı alayım ve maña eşlik yapacaqlar, işte. Enver bey ve Alim bey ve vurmalı çalğı aletlerde Yusuf ağamız. Keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, Kâtibe instrumental kompozitsiyanı. Kâtibe kompozitsiya ve, qıymetli dostlar, duydıñız, men ayttım, instrumental şekli, lâkin Afize hanım, ğaliba, oturıp olamadı, e, sabır etip olamadıñız, Afize hanım. Acayip bir yır. Ortadan bir sürpriz kibi oldı öyle. Bu türkü yırlayıq biz, ebet, onı Türkiyede meşur türkülerden biri, bunı er kes bile. İşte, bizim halqımızda iç olmağanda bir beyitçini olmağanda, iç olmağanda işitti, işte. Aha. Türkiyede onıñ adı başqa, e, Cemile ağa? Elbet, Üsküdara gider iken. Bizge, bizde, milletimizde bu yırnıñ adı Kâtibe. İşte, qıymetli dostlar, biraz improvizatsiya oldı Yırla sazım programmasında. İnstrumental şekiline Afize hanım qoşuldı, oldı yır. Ve biz devam etemiz. Nevbette de bizde acayip yır. Yırnıñ adı Tat qızı. Men bilgenime köre, yırnıñ bu şekili pek siyrek icra etile. Aslında bu yır Bir qaç yıl evel Seytabla bizde bu yırnı icra etti. Keride maqam çalğı toplulıqnen. Lâkin arada-sırada elbet tekrarlama kerek ve biz yañıdan çalıştıq, yañıdan yaptıq bu yırnı ve bu yır işte Afizeniñ kontsertinde yañğıradı. Seytabla ağa, siz sevesiz bu yırnı, Tat qızını? Ebet sevem. Ve qıymetli Kim dostlar. sevmez tat qızlarını? Aha. Ve qıymetli dostlar, demek şimdi episi qızlarğa bağışlana, tek tat qızlarına degil, episi qızlarğa, qadın qızlarğa bağışlaymız biz Seytabla ağanıñ icrasında Tat qızı yırını. Tat qızı yırını biz diñledik. Cemil ağa, men özüm de pek bilmeyim, bundan evel eşitmegen edim bu yırnı. Bu başqa bir şekildemi bu yır? Aslında bu yır cıyıntıqlarda bar. İşte Yaya ağa Şefiqinniñ cıyıntığında bu yır bar ve çoq yıl yıl evel biz onı aldıq, işledik ve şimdi yañı bir variantnı köstermek istedik teleseyircilerimizge. Bu demek yañı variant. Elbet. Pek güzel ve men ümüt etem, Sitabul ağa endi biraz siyrekçe, biraz ziyadece yayınımızda iştirak eter ve işte yañı renk berer bizim programmamızda, Yırla sazım programmasına. Siz ne tüşünesiz, Cemil ağa, bu qonuda? Men ne tüşüneyim, elbette, bizde çoq yırcılar bar, lâkin olar tırışsalar, halq Yırlarını icra etmey pek yahşı olurdı. Biz de memnüniyetle eşlik yapar edik. Zil tutar edik bu yırcılarğa. Istanbul ağa, siz özüñiz ne tüşünesiz? Öyle niyet barmı? Men de can dep iştirak eter edim. Mına bu peredaçalarda ansamblnen çoq yırlar yırlamağa niyetim bar. İşte, ümüt etemiz, öyle de olur, qıymetli dostlar. Men eminim, siz begenersiz. Ve Afize hanım, Afize hanım endi çoq vaqıt devamında bizlernen beraberlikte. Ve yayınımıznıñ soñunda kene de Afize hanımnıñ icrasında, añlağanıma köre, bir şaqalı bir yır olacaq, e, endi yayınımıznıñ soñunda. Terligim şaqa yırlarından. Bu da yırnı öyle de rusça mümkün aytma, biz reanimatsiya yaptıq, reanimirovali, vot, ve kene de Meydanğa ketirdik ve nasıl yahşı oldı, milletimiz bu yırnı endi bile. Terligim bu, ğaliba, ayaqqap, ya papuçlar, e? Mümkün aytmaq. Ayaqqap, e, papuçlar. Teriden tikilgen ayaqqaplar. Ve yayınımıznıñ soñunda, demek, endi Qırımda nam qazanğan artist Afize hanımnıñ icrasında bu yır yañğıracaq. Qıymetli dostlar, biz ise sağlıqlaşamız sizden ve Kelecek yayınımızda bizde ayrı bir mevzu olacaq. Endi mayıs 18 arfesinde, mayıs 18 künleri çıqacaq o yayın. Daa doğrusı, menimce, tamam mayıs 18 künü, kelecek afta, demek yayınımız bazar künü degil de, Cuma cuma ertesi künü efirde olacaq. Bunı da köz ögünde tutıñız. Biz ise bugün sağlıqlaşamız. Bizlernen beraber olğanıñız içün büyükten-büyük teşekkürler ve hatırlatam, yayınımıznıñ soñunda şaqalı Terligim yırı Afize hanımnıñ icrasında.